Maksudnya begini, kalau ada yang bisa buktikan itu video hoax atau editan, buktikan. Jangan cuma bicara. Maksudnya begini, kalau ada yang bisa buktikan itu video hoax atau editan, buktikan. Jangan cuma bicara. Saya kasih 1 juta rupiah hari ini kalau ada yang bisa buktikan itu video diedit. Begitu saja. Tapi kalau tidak, saya tempeleng saja sekali. Iya, apa ikhlas saya. Tapi kalau maksudku yang bicara berkoar-koar dan maksudnya kalau itu kita tidak percaya, tidak apa-apa. Kalau mau percaya juga tidak apa-apa. Cuma jangan saya sedu begitu bak komen dan begitu. Jangan begitu anjing. Jangan. Biasa saja, santai. Apa saya cuma santai juga. Kamu percaya, tidak itu pun saya tiada niat untuk bakasi viral. Tiada niat membakasi viral. Cuma saya kirim di grupku, temanku, sahabatku. Ada yang screenshot baru tersebar ya begitu. Saya tidak ada niat mau kasih viral, bodoh amat begitu. Tapi kalau ada yang bilang hoax diedit apa toh, kasih lihat paparkan saja. Bagaimana cara pembuktiannya. Bagaimana pembuktiannya. Dan saya kita kasih 1 juta. Kalau memang terbukti itu video editan, Rudini siap bayar orang yang buktikan itu 1 juta rupiah. Silakan dibuktikan teman-teman kalau memang betul. Sama buat sayembara ini kan ke saya ini banyak uang. Saya banyak uang, saya santai aman slow begini. Kamu hari Senin masih kerja, saya ini cuma santai-santai. Kamu masih baku cari-cari dengan itu hoax atau tidak, buktikan saja. Tuh